Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Ҫулталӑк ҫемйи республикӑри конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавӑн пекех ӑруран ӑрӑва пӗр профессире тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакан ӗҫ династийӗсене чысларӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Кӑҫалхипе конкурс 16-мӗш хут иртрӗ. Унта хальхинче Чӑваш Енри районсемпе хуласенчен 138 ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашниех хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ, тӗпренчӗкӗсене те мӗн пӗчӗкрен несӗлӗсенчен куҫса пынӑ ӑсталӑха вӗрентеҫҫӗ. Уява пысӑк йышпа ҫитнӗскерсем кашниех хӑйсен ӗҫӗсен куравне хатӗрленӗ. Алӑ тытам вӑйӗпе. Ҫӑматӑсам мӗнле кунта-ха? Елчӗксем, Елчӗксем вӗсем мӗн ӗмӗртен ҫӑматӑ йӑвалассипе палӑрса тӑнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Аслӑ Елчӗк ялӗ пушшех те. Пирӗн асаттесем, мӑн асаттесем ҫакӑн пек пысӑк ҫӑматӑсем йӑваланӑ. Паллах ӗнтӗ, эпир халь вӗсем пекех чаплӑ ҫӑматӑсем йӑвалаймастпӑр, анчах та хамӑр ачасене ҫак йӑла-йӗркерен хӑварасшӑн мар. Шупашкар районӗнчи Фомиряковсем уява ятарласа авалхи кӗвӗ инструменчӗсене илсе килнӗ. Мӑнукӗ те кукашшӗ хӑнӑхтарнипе икӗ ҫул каялла тӗрлӗ инструментпа калама тытӑннӑ. Шупашкар районӗнчен ҫак пысӑк уява паллӑ тунӑ ҫӗре килсе хутшӑнас терӗмӗр. Авалхи, ӗлӗкхи чӑваш халӑхӗн кӗвӗ хатӗрӗсемпе хальхи ҫамрӑксене, ҫамрӑк ҫемьесене паллаштарма илсе килтӗмӗр. Кунта пирӗн умра шӑхличсем нумай, кавал, чӑвашсен питӗ авалхи кӗвӗ хатӗрӗ, параппансем тата ыттисем те ӗнтӗ. Авалхи кӗвӗ хатӗрӗсемпе ачасем те каланӑ, нумайрах ӗнтӗ кӗтӳҫсем вылянӑ вӗсене, ӑсталанӑ. Ҫав ӗҫ пӑрахӑҫа ан кайтӑр, ҫак кӗвӗ хатӗрӗсем пӑрахӑҫа ан тухчӑр тесе эпир ӑна кӑштах ҫӗклесшӗн. Паянхи кун республикӑра 350 пин ытла ҫемье, вӗсенчен 13 пинте пилӗкҫӗрӗшӗ нумай ачаллисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уява пуҫтарӑннисене саламланӑ май пурнӑҫ майӗсене лайӑхлатас тӗллевпе Чӑваш Енре чылай программа ӗҫленине каларӗ. Ҫулталӑк ҫемйи 2019 ята Ҫӗнӗ Шупашкарти Шишовсем тивӗҫрӗҫ. Ольгӑпа Сергей 16 ҫул каялла пӗрлешнӗ. Халӗ ҫемьере ҫичӗ ача ӳсет. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма вара пӗр-пӗрне хисеплени, ӑнланни, юратни пулӑшать тет мӑшӑр. Социаллӑ яваплӑ, спортпа туслӑ, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫемье тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ конкурса хутшӑннисене. Пӗр ҫемье те ҫак кун тимлӗхсӗр юлмарӗ. Тӗрлӗ шайри тав хучӗсем, парнесем парса хавхалантарчӗҫ вӗсене. Шупашкарти Семеновсем ҫакнашкал конкурссене час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Конкурссене хутшӑнма юрататпӑр, час-часах хутшӑнатпӑр. Ну, ҫӗнсе илмесессӗн те эпир пӗрле хутшӑнни паха тӗрӗс, пӗрле ӗҫлени, пӗрле пулни, пӗрле ҫав япаласене хатӗрлени тата ытларах ачасемпе ҫыхӑнса ӗҫлени ҫавӑ паха пирӗншӗн. Пирӗн Семеновсен ҫемйи питӗ пысӑк та питӗ пӗчӗккӗ те калас килмест, мӗншӗн тесен пирӗн пилӗк ача кӑна. Паянхи куна вӑл питӗ нумай тесе шутламастпӑр эпир. Пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗрне юратса, пӗр-пӗрне алла-аллӑн тытӑнса пурӑнатпӑр малалла. Чӑваш Енре чи сумлӑ ӗҫ династийӗсем те тухрӗҫ сцена ҫине. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчи Карягинсем, вӗсем вӗрентекенсем. Паян династири 24 ҫынран улттӑшӗ Чӑваш Енре педагогра тӑрӑшать. Йӑхри пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 621 ҫул. Ӑруран ӑрӑва профессие куҫарса пынӑ строительсем, механизаторсем, тухтӑрсем тав хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.